Salma, dale un beso al Drake Bell. Oh my gosh, ahí está. Te puedes abrazar y todo, Well, Drake. I love your out. You are, that is amazing. I love your outfit. Oh, yeah. Wow. I can go home now. Oye, Drake, ¿verdad que entiendes todo el español? Oh, Sí, sí entiendes. Oh, Sí, sí yes, sabes. you Dale, understand. dale. Aparte, yo entiendo mucho, pero cuando es mi turno a hablar, es como, estoy muy nervioso. Pero no, palabras, no, no sé. relájate. Sí, porque la audiencia habla en su Claro. mayoría español, entonces es importante. Sí, te voy a decir, la última vez que nos vimos, me estás entendiendo perfecto, ¿verdad? ¿Verdad? La última vez que nos vimos, La cara de susto. la última ¿Verdad? vez que nos vimos, estábamos sentaditos y pasó por ahí una amiga mía, una amiga nuestra, Salma. ¿Te acuerdas? Salma, remember? What happened? What just happened? Yes. No, I can't Es speak. un espejismo. Salma, dale un beso al Drake Bell. Oh my gosh, ahí está. Te puedes abrazar y todo, Well, Drake. I love your out. You are, that is amazing. I love your outfit. Oh, yeah. Wow. I can go home now. I'm No, good. because I'm now done. you- I could die now. Dice que se va a morir. No, espérate. Salma Hayek said I had good taste. ¡Ándale! Entonces, you didn't die. No, just inside. ¿No? Just inside. Solo adentro, sí. ¿Qué impresión te dio? With her? Salma. Oh, incredible. She's What came into como your an mind? icon. She's an icon. So Absolutely. I mean, it was really cool. I've always been a big fan of hers. Ella es un ícono, siempre he sido fan de ella. Estoy haciendo la If you were traducción. alone in a room with her, what would Si you do estuvieras with solo en her? el cuarto con ella. Get fashion advice. Ay, estaría hablando de bolsas de zapatos. Fashion advice? No. Really? Sí. Okay. Claro, es respetuoso, pobre del que diga una pendejada. Ay, pues bueno, es que uno dice muchas. Did you want to be an actor or your parents threw you there? No, my dad loved baseball, and so we tried Little League and playing baseball and stuff. And I have more fun making the kids laugh in the dugout and stuff. And I was fascinated by movies and TV and and music. And so my dad was going through a divorce, and he was in a counseling session in the waiting room, and there was a magazine, and he was going through it, and at the back it said an advertisement saying, does your child want to act? Or something. And my dad thought, Drake's always, doing these voices and, trying to impersonate who he sees on TV. And I loved like Lucille Ball and all the old movies and old TV and Elvis. And so he's like, maybe this is something that we could do together. And so he asked me, and I mean, I know I was only 5 years old, but he was like, would you want to be on TV? Like, would you want to do that? I'm like, oh my, that's what I want to do. Like, yeah, that'd be so fun. And then I started auditioning and we lived in about an hour from LA, and I started auditioning, and then I got my first commercial, and it was for some washing machines, and I was 5 years old. I had to sit and eat popsicles and let them drip like on my shirt. And then my mom washes the shirt. Yeah, of course. Well, we have to do take 1, take 2, take 3, take 4. And they just keep handing me these popsicles. And I'm like, okay, yeah, this is the best job ever. I'm like, okay, I love it. Yeah, I'm in. Yeah, so. Wow, ese trabajo, pues sí, chupa paleta. Yeah. Sí. ¿A ti? Tú sí querías ser actriz. ¿Empezaste a modelar y luego dijiste, sí, quiero ser actriz? ¿O quién te dijo, puedes ser actriz? No quería hacer nada Eres de muy esas dos teatrera. cosas. No, aparte tú eres de Veracruz, ¿no? Sí, ¿no? ¿Y qué Sí, no sí? sé, ¿no? ¿Ya ¿Y no qué te andas acuerdas? haciendo No acá? sé. No, aquí vivía, güey, desde los 3 años. Ah, bueno, Sí. pero allá te parieron y No, pues como que no sabía qué hacer de la vida, la verdad. Y empecé como a hacer cosas y cuando alguien me invitó a un set, dije, no es lo mío, mejor estudio, me pongo a estudiar, porque aparte creo que cualquier cosa que uno haga en la vida tiene que estudiar y no quitarle el trabajo a la gente, ¿no? Que sí le gusta y que siente pasión por lo que hace. Me puse a estudiar y en ese ínter me puse a hacer comerciales y... Bueno, Pero uno te tiene pusiste que a estudiar vivir de algo. actuación. Me puse a estudiar, Ah, ok.
Y ya. Y ya te quedaste. ¿Tus hijos qué dicen de que sea su mamá actriz? Pues les da risa. ¿Les da risa? Pero les va un poco igual. ¿Cuántos años tienen? 28 y es abogado y de 21 estudia ciencias políticas. No, pues ya les vale gorro, pero de Pero les ha chiquitos- valido siempre. ¿Sí? Sí, o sea, así como, vengan a ver mi película, miren, Ay, a les verla. vale. Ah, sí, ma. A mi hija le vale igual. ¿De verdad? Ah, sí, ma. O sea, pues no le vale, pero Good for you. mi hija le digo, ay, vela Lola algo y I have a daughter. Ajá. And when I tell her, come and watch the Entonces, thing that I made, it's like, no. Es mismo con mi hijo. Sí. Yo puedo mostrar mi hijo Drake y Josh, Ah, no. pero no. Bebé tiburón, por favor. Es como, Bebé tiburón. Josh, ver, es tu papá. Exacto, soy yo. Y mi hijo como, Bebé tiburón. Bebé tiburón, por favor. Maravilla. Hola, ¿cómo estás? Soy Montserrat Oliver de Montse y Joe y te quiero invitar a que disfrutes más contenido de Montse y Joe a través de YouTube. Suscríbete a nuestro canal de Unicable, activa la campanita de notificaciones y no te pierdas todas las sorpresas que tenemos para ti, todo lo que no se vio, lo que pasa detrás de cámaras y secretitos que nos decimos. ¡Mua! Gracias.